Dari sang rahung muting sarani baraka huna kono vali strada ia area igreja katedral nian odi hin santu padre nebese visita igreja refere terça feira ne tiro observação jornalista televisão timor post ia terenu sarani ho lao ain hak basic amba ia igreja katedral tamba da derne amusibah sur malu ho bispo padre no madre sira laos di carani sira madre padre inclui irma no frater sira hamrik strada igreja oin Odi hein amu papa tomain. Além dine, autoridade de segurança continua fo segurança máximo ya fatin refere, inclui acolitos, THS, THM, no escuteiro sira, reportagem Sabine Sanza, televisão Timor Post.